¿Cómo están? Mi nombre es Javier Abdala, soy neumonólogo del Hospital Central de Mendoza y vamos a hablar del tratamiento de las enfermedades pulmonares intersticiales difusas fibrosantes progresivas. El diagnóstico final de nuestro caso clínico fue una neumonía intersticial usual asociada a la artritis reumatoidea. Esta patología forma parte de un grupo de enfermedades en que se superponen características clínicas, radiológicas y patológicas. Algunas al principio son de naturaleza inflamatoria, el desencadenante puede ser diferente, pero pueden evolucionar a un fenotipo progresivo. La más común de todas es la fibrosis pulmonar idiopática, pero también tenemos la neumonía por hipersensibilidad, las enfermedades pulmonares intersticiales difusas autoinmunes, en donde la esclerosis sistémica, la dermatopolimiositis y la artritis reumatoidea son las más comunes, las relacionadas con la exposición, exposición a asbesto, exposición a sílice, exposición a polvo y a carbón, la neumonía intersticial no específica idiopática, las neumonías inclasificables y la sarcoidosis. No necesariamente deben evolucionar a un fenotipo progresivo, sino que esta probabilidad está en el rango, están entre el 18 y el 32%. ¿Qué las define desde el punto de vista clínico? ¿No es cierto? La progresión de la fibrosis, el deterioro de la calidad de vida, la disminución del estado funcional y la mortalidad temprana. Más importante que el disparador de la enfermedad, o sea, lo que origina inicialmente la enfermedad, son las características fisiopatológicas comunes con las que progresan y que llevan a la pérdida de la barrial endotelial, a la pérdida de la arquitectura pulmonar y de su función. Incluso estas características también hacen que pueden ser tratadas de manera similar. Pero ¿cuándo decimos que estas enfermedades progresan? Si bien no están claramente definidos los criterios de progresión, se considera que en 24 meses un descenso de la capacidad vital forzada igual o mayor al 10%, un descenso de la difusión de monóxido de carbono igual o más al 15%, o un empeoramiento de los síntomas, o un empeoramiento radiológico acompañado de una capacidad vital, una caída de la capacidad vital forzada de entre el 5 y el 10%, se considera progresión. Con respecto al tratamiento, hay tres grandes grupos de medicamentos que con menor o mayor grado de evidencia científica que los respalde se usan en el tratamiento de estas enfermedades intersticiales. Son las drogas inmunomoduladoras, los agentes biológicos y los antifibróticos. Con respecto a los inmunomoduladores, el primero de ellas es el micofenolato mofetil. Es una droga de primera línea en la terapia de inducción de la enfermedad pulmonar intersticial asociada a esclerodermia. Esto es avalado por el estudio Pulmón Esclerodermia 2, en donde el micofenolato oral, comparado con la ciclofosfamida por 2 años, arrojó resultados similares en cuanto a la mejoría de la capacidad vital forzada, aunque no hay ensayos controlados randomizados que evalúen la utilidad del micofenolato con otras enfermedades pulmonares intersticiales. La otra droga es la ciclofosfamida, un inmunomodulador de segunda línea, después del micofenolato, en la inducción de enfermedad pulmonar intersticial asociada a esclerodermia. Hay 2 ensayos placebos controlados que avalan su eficacia y seguridad, el FAS y el Pulmón Esclerodermia 1, en donde la caída de la capacidad vital forzada al año fue menor que en la rama placebo. Otra droga es el metotrexato, donde no hay evidencia de su utilidad en patología intersticial asociada con la genopatía, pero sí es una droga de segunda línea en el tratamiento de la sarcoidosis, sin retirar por supuesto los corticoides, que son la droga de elección. La próxima droga es la azathioprina, otro inmunomodulador, en este caso de segunda línea para el mantenimiento de la enfermedad pulmonar intersticial asociada a esclerosis sistémica, de segunda línea después del micofenolato, si bien no hay una evidencia firme que avale esto. Los corticoides son una droga muy utilizada en patología intersticial, si bien no hay evidencia que justifique su uso para el tratamiento de la enfermedad pulmonar intersticial, sin embargo es la primera elección para los pacientes con sarcoidosis. Los agentes biológicos, vamos a hablar de 3, el rituximab, el tocilizumab y el abatacept. El rituximab es un anticuerpo monoclonal que actúa sobre los linfocitos B, su diana son los linfocitos B, a los cuales depresiona uniéndose a través del receptor CD20.
Su eficacia para la artritis reumatoidea se ha probado en varios ensayos controlados aleatorizados, aunque para el compromiso pulmonar falta evidencia. Se ha visto que en ensayos abiertos o retrospectivos preserva o mejora la función pulmonar en pacientes con enfermedad del tejido conectivo y compromiso pulmonar, o sea que representa una alternativa para su tratamiento. El tocilizumab es un antagonista del receptor de la interleuquina 6, no está aprobado para el compromiso pulmonar de las enfermedades del colágeno y sí para el tratamiento de la artritis reumatoidea severa activa, pero no para el compromiso pulmonar. El abatacept es una proteína de fusión que previene la presentación de antígenos y la interacción de células B y células T. Es una opción para el tratamiento del compromiso pulmonar de la artritis reumatoidea basada en serie de casos y está largamente probada su eficacia para la afección articular de la artritis reumatoidea. Con respecto a las drogas antifibróticas, hay dos antifibróticos en el mercado, la pirfenidona y el nintedanib. La pirfenidona es un agente antiinflamatorio, antioxidante y antiproliferativo de administración oral que lo que produce es lentecimiento de los procesos fibróticos. El nintedanib es un inhibidor oral de la tirosinquinasa que a través de la vía de la inhibición de la fibrogénesis interfiere con la diferenciación y proliferación de fibroblastos. Con respecto a los estudios que avalaron la utilización de antifibróticos en la enfermedad fibrosante progresiva, este es uno de los primeros. Es un estudio doble ciego, randomizado, placebo controlado, que evaluó la utilidad de la pirfenidona en pacientes con enfermedad intersticial fibrosante progresiva no clasificable. Tuvo varios problemas técnicos, con lo cual no se pudo cumplir con los endpoints primarios, pero el resultado de varios puntos finales secundarios sugieren que la pirfenidona podría ser efectiva en el tratamiento de la enfermedad pulmonar intersticial progresiva de la neumonía inclasificable. El otro estudio, el estudio Censis, que fue publicado en mayo del 2019, es un estudio doble ciego, placebo controlado, randomizado, para investigar la eficacia y la seguridad del nintedanib en pacientes con enfermedad pulmonar intersticial asociada a esclerosis sistémica. Este estudio presenta como criterios de inclusión el comienzo de los síntomas 7 años previos al screening, la afectación del 10% del volumen pulmonar, la capacidad vital forzada de al menos el 40% del predicho y la DLCO entre el 30 y el 89% del predicho. El endpoint primario fue la caída de la capacidad vital forzada a las 52 semanas de tratamiento, al año de tratamiento. El Censis es un estudio que incluyó 576 pacientes y 539 completaron el año de tratamiento, las 52 semanas, y la tasa de disminución anual de la capacidad vital forzada fue más baja en el grupo del nintedanib que en el grupo placebo, 52,4% en el grupo del nintedanib versus 93 mililitros año en el grupo placebo, con una diferencia entre ambos de 41 mililitros. O sea que el nintedanib fue beneficioso en reducir la tasa de disminución anual de la capacidad vital forzada en pacientes con esclerosis sistémica y enfermedad pulmonar intersticial. El otro estudio importante de septiembre del 2019, el estudio INVIL, también un estudio doble ciego, placebo controlado de fase 3, que incluyó a pacientes en 15 países con EPID fibrosante progresiva, con compromiso de más del 10% del volumen pulmonar. Este estudio tenía dos ramas, ¿no es cierto? Dos ramas, una rama placebo con 300 pacientes y una rama con nintedanib de 300 pacientes también, que tomaban 150 miligramos de nintedanib 2 veces por día. El endpoint primario fue la tasa anual de disminución de la capacidad vital forzada e incluyó a dos poblaciones de pacientes, una con un patrón tomográfico tipo neumonía intersticial usual y otra con un patrón fibrótico no neumonía intersticial usual. Las patologías más comunes que fueron incluidas en este estudio fue la neumonía por hipersensibilidad y las enfermedades pulmonares intersticiales autoinmunitarias, en donde la artritis reumatoidea fue la más común.
La tasa de disminución de la capacidad vital forzada en la población general después de 52 semanas fue de 80.8 mililitros por año en el grupo nintedanib y 137.8 mililitros año en el grupo placebo, con una diferencia entre ambos de 107 mililitros año. En los pacientes con un patrón semejante a la neumonía intersticial usual, la tasa de disminución de la capacidad vital forzada fue de 82,9 mililitros año en el grupo nintedanib y 211,1 en el grupo del placebo, con una diferencia entre ambos de 128,2 mililitros año. O sea que los pacientes tratados con nintedanib tuvieron una progresión más lenta de la enfermedad intersticial. Algo que no hay que olvidar y que es fundamental para la calidad de vida de los pacientes con enfermedades intersticiales es el tratamiento no farmacológico. Una vez más, un equipo multidisciplinario de neumonólogos, nutricionistas, kinesiólogos y cuidados paliativos deben hacerse cargo de estos pacientes para poder tomar todos los frentes y mejorar la calidad de vida de los pacientes. Es importante la vacunación antigripal anual y la vacunación antineumocóxica. La nutrición adecuada es primordial. Estos pacientes, debido al aumento de la disnea y el estado hipermetabólico que presenta, frecuentemente pierden peso y disminuyen su capacidad funcional y la actividad física, con lo cual la vacunación es fundamental. La vacunación con la nutrición, y dejar de fumar también es muy útil, por supuesto, porque previene futuras comorbilidades y disminuye las previas. Con respecto al oxígeno, no hay pruebas sólidas que demuestren el beneficio de sobrevida en los pacientes con enfermedades intersticiales, pero las guías internacionales recomiendan su uso en pacientes en reposo o con hipoxemia nocturna, esto es con una saturación de oxígeno de menor al 88%. Los criterios, las indicaciones son extrapolados en los pacientes con EPOC. El oxígeno en estos pacientes mejora la disnea y la calidad de vida. La ventilación no invasiva y las canos de alto flujo en los pacientes que se reagudizan, si bien es un tratamiento prometedor, actualmente no hay estudios que evalúen su beneficio en esta patología. La rehabilitación pulmonar es fundamental. Desde el principio, la baja actividad física se relaciona con un deterioro en la calidad de vida y menor sobrevida, con lo cual la rehabilitación pulmonar debe ser iniciada desde el diagnóstico de la enfermedad. El trasplante pulmonar en las enfermedades pulmonares intersticiales asociadas a enfermedades autoinmunes que no responden al tratamiento y que no tengan contraindicaciones sería la indicación, pero justamente debido a que son una minoría los pacientes que, debido a estas contraindicaciones, son una minoría los pacientes que acceden al mismo. Como conclusión, entonces, los inmunomoduladores son el tratamiento de la enfermedad en general, y cuando se demuestra progresión de la enfermedad, las drogas antifibróticas han demostrado que enlentecen la misma. Los cuidados paliativos y el tratamiento no farmacológico es fundamental para mejorar la calidad de vida. Muchas gracias.